mi, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan ming kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Sanbitlan tala pu ring kekatamung kayaduanan. Antimurin pakiabe tamu ing kapayapan mabilug a yatu, lalung-lalu na king kekatamung bansa. At kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. Antimurin ding kapatad tamung biktima na ning ayun. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu ra ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpa ming atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu mung mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin king pabale-bale, itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo, karing anggang tau. Ban aldo-aldo, maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios, magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipag at kalausan a lub. Ban patawaran mi la man ibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming mengayaun a bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni pu, pasibayu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Itamu ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening maingat mu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu. Ban kanita, maging tapat mu kaming anak. Panyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan. Ban kanita, kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios. At mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu. At ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi. Ikang ganap a Kristiano, ban kanita, king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Indu ning batu ya ing tulang ku, kupas, o Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy limbut ku. Ing anak mung a kekang kakaulan, i Jesus abati mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king mala, ipakit me ing anak ku, a nung luku sadsad, o Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy ning aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad me pakit kaku. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, at Jose Pepe Hison. Successful operation, Corazon Gomez. Birthday thanksgiving da di Lydia Canda at Lydia Canlas. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Maria Lourdes Tapnio, Ditz and Lita David and family, Jasper Ian Salazar. Speedy recovery da di Socrates Valencia, Remedy Mateo, Angelina Lising, at Angel Pajardo. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lourdes Nucup, at Jesus San Luis. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Franklin, Lisel, Marino, Enrique, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Vilma, Edita, Leonor, Bernardo Senior, Guadencio, Concepcion, Fernando, Nelia, Gregorio, Jason, Ligaya, Oscar, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Balen a Pari, balen a Ari, bansang iniwi, taung mepili, kaya kewari, lusal na ning yatu, ban kaya mu ne, dana papatutu. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayang san, ya ing dikilan. Balen a Pari, balen a Ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewari, lusal na ning yatu, ban kaya mu ne, dana apatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ating mikakapatad, ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing manatiling papakit kekami king lugud mung alang kupas, Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie katuparan king aduan ding matibe kasalpantayanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing magligtas karing kekang memalen, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala nang Jesus, simbulat na ing dalundum ning pamipagkamua at pamikasala. Miyaus king salang ita, aduan mi ing kekang pamanantabe. Iubug mu sana ring bie mi king kekang katutuan, at ing pusu mi king kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Ibat king libru ning propeta Jeremias. King panaun a ita, ngana ning Ginu, daratang ne ing panaun nung kapilan aku maging Dios da ring sablang lahi nang Israel, at ila ring maging taung kakung pinili. Karin king desiertu, pepakit kung lunus karetang taung deta nung ninu ring mekaligtas king kamatayan. Inyang magnasa lang kapaynawan ding Israelita, pepakit ku karela ibat king marayung lugal. Memalen na ning Israel, menatili kung malugud kekayu, inya menatili kung pepakit kekayu ing lugud kung e kukupas. Pasibayu ra kayung italakad, pasibayu ra kayung patigtigan karing kekong pandereta, at terak kayung masaya. Pasibayu kong tanam ubas karing bulubundukin ning Samaria, at mangan la retang menanam karing bunga ring ubasan. Wa, daratang na ing panaun nung kapilan ding lalaking magbante, kulisak la karing bulubundukan ning Efraim. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Amanu ning Ginu. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ikayung bansa, makiramdam kayu kanaku, at ipasyag yu la ring amanu karing mangarayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kanakung pinili, dapot kaku lang tipunan at banten, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Timawa ku la ring memalen ning Israel, at iligtas ibat king bansang mayupaya. Datang la at dalit king tula king bunduk ning Sion, at tumula la karing kakung pagkalub. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Terak la kanita ring anak a babai, at maging masaya la at ding lalaki. Kayanakan at makatua tumula la, pasiknangan ku la lub, at ing pamagpaldas da gawan kung tula at saya ing lungkut da. Alleluia, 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 alleluia. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, at akikilala ku la at tutuki la kanaku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sasakupan ding siudad ning Tiro at Sidon. Ing metung a Cananeang manuknangan king lugal a ita, linapit ya kaya at nganang dinalong, "Makamal a Ginu, Anak nang David, malunus ko pu kanaku. Ing anak kung babai, alipnan ne ning demonyu. Masakit yang tutu daralanan." Dapot e ne bitasang pekibatan Jesus. Linapit la ring kayang alagad at pekisabi ra kaya, "Palakwan yu ne, e na katamu patugutnan tutukyan, at tutu yang masigla." Kanita nganang mekibat Jesus, "Mituburan ku bukud mu karing tupa nang melili ning balen Israel." Panamdam na kaniti ning Cananea, linapit ya at siniklaud king arapan nang Jesus. "Saupan ye na ku sa pu, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot Jesus mekibat ya, "E map ingkuanan ing pamangan da ring anak at yugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang tinutul ning babai. "Dapot agyang deng asu makapangan no man king mangayugse king lamesa da ring karelang amu." Jesus kanita nganang mekibat, "Babai, katibe mu kasalpantayanan. Matupad ing kekang aduan." Kanita mu rin ing anak ning Cananea, kinayap ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kung gusto mo pong makilala ang isang tao, huwag kang magtanong sa kaaway niya. Kasi pag magtatanong ka sa kaaway niya, bias na yan. Siguradong puro negatibong sasabihin tungkol sa tao. Pero huwag ka ring magtanong sa malapit na kaibigan itong tao. Kasi bias din yung malapit na kaibigan. Puro naman, puro positibo naman ang sasabihin. Puro magaganda. Ano? Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung eksena. Nagkatapat ang magkaaway. Ano? Ang Cananea, babaeng Cananea, at ang isang Hudyo. Ito po'y matagal nang may alitan, ano, sa Lumang Tipan, sa Old Testament, dito nag-ugat yan, no? Kung titignan niyo po, pinangako ng Diyos ang Promised Land sa mga Israelita, sa mga Hudyo. Ano ba yung Promised Land? Hindi ba Canaan? Canaan. Ang Promised Land ay ang Canaan. Nung pagdating ng mga Israelita doon sa Canaan, meron ng occupants. Meron ng nakatira. Pagbabalikan mo po sa Old Testament, merong Hittites, Jebusites, Canaanites. Meron pa mga ibang mga ano dyan. At kailangan nilang itaboy yung mga nakatira na doon. Kaya dito po nagsimula yung away dyan. Na yung mga Israelita at saka yung mga Canaanites, meron silang alitan, meron silang away. Na, kaya dito sa ating ebanghelyo, parang nilalarawan ni Mateo dito ang tuyong pagtrato ng Panginoon dito sa Canaanite. Yung normal na pagtrato ng isang Hudyo sa isang kaaway na hindi pinapansin-pansin. At dito nga, para siyang aso. Binanggit ng Panginoon ang aso. Kasi ito raw yung normal na pakikitungo mo ng mga Hudyo dito sa mga Canaanites at iba pang mga pagano. Hindi nila binibigyan ng halaga. Kaya dito, parang makikita natin, para namang hindi asal ng Panginoon itong ating nakita. Parang hindi ang Panginoon mismo. Kasi bakit dinededma-dedma niya yung babae at tapos tinawag pang aso? No? Pero tandaan po natin, hindi yon ang katapusan ng istorya. Kasi ang katapusan ng istorya, sa pakikipag-usap ng Panginoon, na sabi ng Panginoon, "Hindi dapat ibigay sa mga aso ang pagkain na dapat, eh, para sa mga bata." Eh, ang galing pong sumagot nitong babae, pang Miss Universe, kung hindi man pang Miss Binibining Pilipinas. Ano, sabi niya, "Panginoon ko," sabi niya, "eh, kahit naman po yung mga aso, eh, nakakakain sa mga nahuhulog na mugmog sa mesa ng kanilang mga amo." At doon tinamaan ang puso ng Panginoon. Doon siya napabilib dito sa tinuturing nilang kaaway. At sabi niya, "Babae, napakalaki ng iyong pananampalataya. Ngayon din ay gagaling ang iyong anak." Ito po yung katapusan ng istorya. Hindi nagtapos na parang nilalait-lait ng Panginoon yung babae, kundi sa kanilang pakikipag-usap, parang napalutang lang ng Panginoon ang kabutihan ng babae. Naipalabas lang ng Panginoon kung anong mabuti sa babae. At ito yung hinangaan ng Panginoon. Kaya dito, ang Panginoon, hindi siya bulag dahil lang merong alitan ng mga Hudyo at mga Canaanites. Ang Panginoon ay, sa kabila ng mga kaaway nila ito, meron pa rin siyang kakayahang makita kung anong mabuti sa kanilang mga kaaway. At ito po yung magandang pulutin natin na aral. Tayo po kasi pag kaaway na natin, wala na tayong nakikitang maganda sa ating mga kaaway. Wala na tayong nakikitang mabuti. Puro na lang masama. No? Lalo na pag mga panatiko. At ang ating ebanghelyo ngayon, ito yung parang dinadala tayo sa panalangin na sana huwag tayong bulagin ng ating sobrang galit sa isang tao o sino man, na hindi na natin makita na hindi naman tahasang masama ang taong kagalit at kaaway natin. Mayroon namang natitira, kung hindi man marami pang kabutihan na makikita sa isa't isa. Nangyayari po rin kasi sa isang parokya, pag kagalit mo yung kaparokya mo, lagi mo na lang minumura. At palaging masama ang sinasabi doon sa kaaway. Hindi na natin nakikita ang anong mabuti sa taong yan. Tinuturuan tayo ng Panginoon na sa kabila ng kung mayroon mang alitan sa atin, sana'y maliwanag pa rin makita natin ang kabutihan maging sa ating tinuturing na kaaway. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panyatang mga kaibigan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa ating pagtingin pa rin sa kabutihan sa kahit sinong tinuturing tayo o tinuturing nating kaaway. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan." Para king Santo Papa, ding obispo at ding pari, ibili ra sana ing sabla rang sikanan king pamibiebie at pamanganap karing manimunang pamagbayu at daralan ning Batikanong Kadua, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana, e la mu babating king karelang panimanman ding manimunang prinsipyu a migdalang radikal a pamagbayu king kekatang lipunan. Antabayanan da kata ngan sana king dalan ning ustisya, kapayapan at kaayusan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing daralang kasakitan, kapilan man sana e la bubulung laban king Dios, nune bagkus magbayu la pusu at atuklasan de king karelang kasakitan ing dalan papunta king kaligtasan at kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging patnube na ka sana ing kekang balayan. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, mananu na sanang alele tamu ing milabas at mabilug tang pusu at matulang makitambayan karing kekatang pamuntuk king pamitalakad king metung at mayap a bayung lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging patnube na ka sana ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balikdan me ing kekang pamilya, at ipagkalub mu kekami ing panyulung king dalan papunta keka. Kalingwan mi la sana ring mali ming milabas, at magbayu kami kapamilatan ning rebolusyun espiritual. Parati ke sanang mibie-bie king kayapan at kabanalan ning katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Malu kami ngang kabilian, ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sana tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning abe daya mu, aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pagala ning kekami nang kabiayan, ing bukud mung paninasa, keka la sana katulan, tinape ning katawan mu, alak ning abe daya mu, aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding kekang sakramento, ipagkalub mu kekaming sikanan ning kekang grasya. Saupan na ke sana niting Eukaristiang magsilbing mitmung katapatan keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut na keka, a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie mung mingkapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa la at maninayang subling mie, lalu-lalu na di Marino, Elisa, at Dizel, at ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 tuking Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang tulug, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Keka. Ipung mikakapatad, masia tamu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sakias me ing amanu mu, tumayap na. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagtulo sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagtungo, ipamalita sa buong mundo. Pag-ibig ng Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw at pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. tulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't matulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasanang iting sakripisyu at pamakinabang, pagkaluban na keng dake king kekang bie, at saupan na keng miyatad king lugud mu king meto yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, ume ta ning luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat. Aldo-aldo kang Maria, kakale keng malsinta, uling ya i kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu.